Lepanto'Ni Choba wo Rosari ni phan 16th century molo Europe hawo kabang ma chasamung te slaijak mungnuk jakha science ni chermung bai katal mane khne te podre podwana ma singsa nukjangmani mol amo phia Catholic mo thani bagai amol khe munak jang mol se tamni hanba Protestant mo tharok achaima bai mo thawo ka klaima phaima jora poitubo ninangma jora tongthar bodol rokni bisingo bo walai suklai te chobarok nanglai ma jora Christian haktorni habubagra rokbo science ni yakte katal ungmarok te hachal harogo thangai haphuar ma samungo gurukha poitu te tongtharok no te jai khlaina bukha kurui amolono Ottoman Turk hanei thuruk bo songni sipai rok Christian rok no choprona bagai mokol kachomoi tongmani Ottoman Turk thurukbo songni sipai rok ungkha amolo belaikhe phankrak sipai bodol borokni phanseng bai kabangma haktor rokno borok segina kha BC 1453 o Constantinople bo thurukbo songni habugra Suleiman ungkha borokni bisingni jotni slai phanganang habugra Europe ni joto Christian haktor rokno seginanani ungkha bini naharma tamukhe bo BC 1566 o thaikha abuni ulo busla Selim bini samungno yachakha bufa hai asuk phantijak nyaphano bini imangbo asuk chikonya Christian rokni habokhri room aulino bo seginnaharna kha chongjak room hawo tongnai Christian rok khawo kirima hapjak o kirima singsa yakni sabo katirnai mohai pharakotor phairere khne sifano Christian habubagra rok janija samung baimang tei o kirima singsano khe saknangjakliya phia Pope Pius V o pharakotor no nugui kasuna bagai juda Christian habubagra no waire wai koikha phia borok bini akkokno asuk khunjuk kanliya England ni Isri Elizabeth Protestant nungma bai Pope ni koimungno asuk jai khlailiya France haktorni bisingo khe juda jingjal rok tongma bai phatarni o sikirimano mokol kailiya Spain khe America hawo teibo haphuarna bagai pailai jagya hakhe Pope ni koimungno samungo nangjakliya tamukhe Spain ni habugara Philip II bini sandaini takhuk Austria ni Don Juan no kabangma jahaz rok bai khe rohorkha tei Austria ni Don Juan ni loge juda hani Spain hani Venice hani Papal States ni sipai rokno thumui chobani sipai dol songjakha thuruksarokni sipai bodol rokhe kha thonma bai kha chongjak phia Christian sipai bodol khe tungluk haise Choba sampai phaikha Chobani salo Christian bodol ni khe 208 jahaz tei 30,000 sipai rok thuruk rok ni khe jahaz bo tebo kabang sipai rok bo tebo kabang hakchal haktor Mexico ni Archbishop Guadalupe ni ama mere ni mangpalino sipai rok ni bagai yakbai haikhe rohorkha te amano jahaz khungsao khachiui tonde hne sakha haikhe sipai rok abo haino khlaikha abo simia Pope Pius V Europe haktorni joto Catholic rokno chobao kaplayang nate Rosari suri tongde hne dagikha sipai rok bo chobao thangna sakang Rosari suri laikha bijap kangsao amnoti omhai sijak tongo Don Juan choba bodolni bokhrok ma bai bini bodolni joto sipai rokno Rosari kaisa khe yaphari rekha choba chengnani sakangni sanjao sipai rok jahajo yasko sungui palkhe Rosari suri laikha te yasa phasingo khe Pope Pius ni dagima bai Europe haktorni nokthar brum kuplung khe borok Rosari suri lai tongkha Choba chengrobo nobar Christian rongni bal juda angma bai thuruk sarok tebo phan mankha
Pia, Srapsani Bishingono, nobody bail Teway Sabino, Slizagi Paika, Damba Choba Nangmani Ulo, Christian Rock Koplai Inka, Lepanto'Ni Choba Koplai Mabai, Arirogno Kasuma Simia, Tamoke, Turuksaroni Jahasa Loknai, Korok Chikni Sai, Christian Seleng Rognobo, Asalo, Piok Jaka. Teni Bisiwo, 1572, Pope Pius V, Our Lady of Victory Hene, Ama Merini Ter Songsakha, Ulo, O Tenono, Pope Gregory XIII, Rosari Kathani Ter Hene, Saklaimani.